ŋɛ̈t piɔ̈u, ë kööl dhiëth yic. Happy birthday, yïn bï Nhialic luaar. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï ye juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Just celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Just celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Yeah, Nhialic abï gër, aŋuɔt kë bï thiëëc. Nhialic abï gër, aŋuɔt kë bï thiëëc. Ka piɛth yï ke luɔi baai, mama, amïr rɔn ëbɛ̈n kek piɔ̈u. Ka piɛth yï ke luɔi baai, mama, amïr rɔn ëbɛ̈n kek piɔ̈u. Piny nɔm acïn bï baai, aŋuɔt kë bï daai. Piny nɔm abï daai, acï bï kɔŋ baai. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï ye juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Just celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Just celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Yeah. Bɛ̈nydït abï thiëëc, abï juak ë run. Anyiɛn Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Celebrate it. Anything you want, you can get it, get it. It's your day, let's celebrate it. Anything you want, you can get it, get it. Today is your day. Malaika ya dur pan ya mɛn cï thiëëc ye dhïth. Surat kun status all world can see. Just make a wish. Make it kɔɔr piɔ̈ndu, anything your heart feel. Alɛc tïn awur, alɛc tïn amor everything. Ë piɔ̈ndu Bɛ̈nydït abï kaku ya dhït yic. Celebrate your day. Anyin Majur Nhial, happy birthday. Anyin Majur Nhial, it's your birthday. Anyin Nhialic abï thiëëc, abï ye juak ë run. Anyin Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Anyin Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Anyin Nhialic abï thiëëc, abï juak ë run. Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Just celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Just celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Yeah. Cï wɔ bɛ̈n, të cït tënë Nhialic pïïr. Këriëëc ëbɛ̈n ë piath ke ye gɔl në yïn, ku bï thöl në yïn, Yakoba. Yïn ca la wala cï kɔc tɔ̈ kënë awut ku në ɣöl yic tënë, agut cï thaŋ bï këde miɛt ë piɔ̈u looi bï kɔc puɔ̈k. Cï bï kɔɔr kï yïn ciɛɛt mïth, alɛ. Ku raan ëbɛ̈n bï cop tëde tɔ̈ en thïn. Ke yïn ca cɔɔl awala cï Nhialic pïïr tän yïn tɔ̈ wën kɔcku. Bɛ ya thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r Nhialic pan piɔ̈u ku nhiëër, ku bï kɔɔr tɔ̈ wɔɔk ke pinyden man gäu, bï tɔ̈ kën wɔɔk apiɛth. Ku ca cɔɔl ë piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Daniel ë thiaak Kolnyaŋ, raan ba cɔɔl ë man ë Lukuac, yen ka ba cɔɔl. Madin cut cï ku tɔ̈, kïn bär, ba bï jam ë nyin ë paanduön, ku ba kamaan cï bɛ̈n ë ɣän ë cie kööl, ba ke bï welcome. Na tɔ̈ tɛ̈n ke yïn ka tiɛɛt cän tɛ̈n da ku wɔ cɔu cök. Ajak. So na tɔ̈, ka bï bɛ̈n. Thiëëc Nhialic pïïr. Thiëëc Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈th arëët. Ca yï cɔl Ajak, Ajak Kuɔl Kun Jɔk. Ɛn mɛnh Kolnyaŋ, an ke Kolnyaŋ në, ɛn mɛnh Abiɛl. Yen ke të dït dhatu. Ɛn mɛnh ke Lukuac. Min ë tɔ̈ wɔ Kakuma, yen ke raan diɛl cï ŋiëc, ku yen ke raan cï rëër ke lɛɛr arëët. Na ye ɣɔn ë jiëlkï, ka ku lɔ Australia. Ku na le tiŋ de thiaak, yen ma jur nhiaar ë ku jël ke le bɛ̈n. Wɔ tɔ̈ wɔ ye kɔc tïŋ arëët ɣɔn ë yen. Këde yen kë ba lueel arëët, raan ë cɔl Lukuac tïŋ, në cïn mïth wën yen ke cït mɛnh bɛ̈n. Wɔ ke dït ke Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ke na raan löm në tiɛŋdu, ya raan. So kënë, yen ke kë cï wɔ jɔɔk, tïŋ arëët wän ke kuac ɛn Methodist. Raan cï bɛ̈n panda, ke la nyin Majur Nhial, ɛn pandït tɔ̈ wän, kënë ke wɔ piɔ̈u nhial arëët. Because paan ë dït bï kuac, paan ë dït ye thïn, athum, athum, yen ke na lëk atɔ̈. Mïth ke bɛ̈i dït aa ke ye röt tïŋ tɔ̈. Aman wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, në ye kënë. Në röök kɔ̈k ke ya nyin Majur. Alec ke arëët ke wɔ ye kɔc Kolnyaŋ. Ke wɔ ke lec arëët ke Nhialic cieŋ paan apiɛth. Na cïn raan cieŋ paanduön apiɛth, ke ka ye röt piɔ̈ɔ̈th nhial. Yen ke kë na dɛ̈t atɔ̈. So, wek ca ke leec arëët. Wek jam ye kë tök ëtɛ̈ɛ̈n. Ë raan paan nhial, ca ke nhial. Raan ë ba cɔl Anyuan Makɔn, Makɔn Nhial. Yen ka bï bɛ̈n. Yen an tï. Ya, go to Mathiaŋ. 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 Jɔl a kɔc pan ya, muɔny ni tuan. Ka cɔl kɔc kɔn maran. Baby girl, come. show shall be next time, guys. Wek cak ba lɛ̈k kɔc juëc bɛ̈n tënë. Today birthday, raan cɔl Nyin Majur. Wek tïŋ ɣɔn man. And before bän jam, an ke raan cɔl Madït Cudiak. An mɛn Guɛlɛ. Kuat lec acam bä kɔc. Cïn ka bä pur nïïm. Ënë naai. Arëk ë jɔt. Ku cï anyɛth acï them kënë brother diɛ̈, Lukuac, ku ke birthday anyɛth. Ë thok wun nɔn cï raan looi paande, ama bï nyin tït këden kɔ̈u looi paande, but we cï bɛ̈n, miɛt acä nyuɔɔth ëköölë. Ku raan nɔŋ birthday yen anyɛth. Ku acï anyɛth looi, të cïn monyde, acïn paan ya tik, ma bï baai ya baai, yï ke cïn tik, aliu. So, we cak liu kɔc ëbɛ̈n tëde birthday kööl cï köölë, and feel free, ku kë bï wek a support. So, I appreciate you all. Lukuac, Nyɛth ka bro. Ayïn gɔl ba cɔl Lukuac. Ku anyɛth ë lëu. Go anyɛth gɔl abɛ̈i. Awëc tɔ̈ tök. You can't build a house without a ladder. But today you got a ladder, and ladder ya lueel, yen anyɛth ke ladder, bï nyin nhial. And thanks. An cï bï jam arëët. Ka wëc ya ka. Donors ka ku tɔ̈ tɛ̈n ke yen ka bï bɛ̈n, yen ka bï ket. Yes, ku jɔl a your husband, ku mɛth kuɔ wadhia, we cak muɔ̈ɔ̈th wedhia, guiir cïn we guiir, ku we cak leec, lon cïn we ya patience kënë wook. Rin cïn riak amiɛt cak piŋ an cɔl Akuɔi, Akon Agɔt. Ɛn a nyan Pathuyith, anyan ë nyan Pathuyith ba, acie wën en wɔ Pathuyith, yen cɔl en Agɔt ënë. Kënë na Pathuyith kɔ̈k cï bɛ̈n cï man tɔ̈ ke pinyë. So, ee kënë manda. Yen ke cɔl an cä bɔ̈ ka bï kɔc tënë. Ya, wɔ cï dɔc mat ɣɔn anyiɛth, yïn ku wɔ gor, wɔ ke mat ɣɔn 6 years old. Ya, ku man da lɔ tueŋ, yen ke kë cïn wek atïŋ kɛn dhiɛc ka lui recognize. Këdï kë cïn kënë bï birthday bï dɔc looi abï cɔl ë kɔc. Ku bï looi në ɣɔn yelë arëric. Lakin kë cïn anyiɛth aca bɔ̈ tënë, aya tiiŋ ë ciɛɛŋden kenë wun mïthke. Man cɔl Kuany Anyiɛth ë thiaak Guala, cï man ë cïn wek ë piŋ. So, man da wun mïth wa wan anyiɛth, ca lɛ̈k wek nhiɛɛr wa ke math ku wa gor, wan arun ke dhetem. Malec, acol Alibaba suppose ku tɔ̈ kenë wɔɔk. Lakin we cï piŋ wäär kë raan col, ku wäär cï lɔ looi, lakin acol atɔ̈ tënë. Otherwise, ëdï cï dɔc tënë, cak tïŋ post page. Yen ke lɔ, yen ke raan mɛ̈th wɔk ya dɛm. Mɛ̈th wɔk anyiɛth, akën bɛ̈n. Ku ke cï bɛ̈n ka dhiɛc ke nyiɛɛk, ke adë wën cï ke recognize ya. So, we dhiɛc we lec ku keek, cak cɔl, cak röör cɔl, cak piŋ. Acïn këdït bï lueel, because ë birthday. Birthday acïn kɔc ë jam arëtic. Ya, kë ye looi, ë bï raan bï wïc, bï Nhialic looi, bï Nhialic yiɛ̈n run kɔ̈k. Bï kë cït kënë ba looi në run kɔ̈k. Ajuak, we bï pïïr apiɛth wën bï kuac. Kë cït kënë akɔɔr bï ba, bï dhiɛc kë ber looi në run kɔ̈k bï bɛ̈n. In the next 5 years, kë ba looi kë cït kënë. So, acïn këdït ba lueel, I'm just wishing Anyiɛth happy birthday. Ku këdï ca naŋ wïc kɔ̈k lueel ku ke bï nɛŋ en këdït bï looi. So, we ca ke leec, piny cïn we piŋ cïn loi cï we a patience, dhiɛc we piŋ, entertainers abï bɛ̈n, ɛn acie musician, ɛn musician adï naŋ din ca ger bɛ̈n ɛn we riɔ̈m nïïm. Kɛn an cie ket. Wara yöör ya dɛn këdï ca naŋ din wun yen ca ciɛɛt. Thank you. Ɛn cɔl Daniel Meya, na le bɛ̈n rin baai, ɛn cɔl Manyaŋ Gai Manyaŋ, ɛn mɔny Juëc, ɛn mɔny Jaŋ Lɔu. Ye kë cïn ŋu, kë cïn ŋu ba luɔi yïn lɛ̈k ɛn dä. 10 over 10, 10 over 10 girl, piɔ̈ndu aba gël, an bï döör ya tääu. 10 over 10 girl, cï Nhialic kënë ɛn ba ya këdiɛ̈. Ee yïn ë 10 over 10 girl. An kuɛŋ tooc ku yïn ë ka kuɛŋ math. An kuaŋ bɛ̈ɛ̈r ku yïn ë ka kuɛŋ math. Kë cï nyin nhiaar ku gɛm piɔ̈u, piɔ̈u agöör yïn ë yïn ë ka nhiɛɛr piɔ̈u. Të cɔ̈u wär bɛ thiäŋ, an bï kuaŋ dhiɛl kë dhëŋ cï dïït tooc. Wun dït ɛn ë thoŋ bä wɔ ciɛl lëu kuɔɔr ë piɔ̈ɔ̈th, wɔ cïn jet fighters. Peter Makur wek amuriɛɛr, alama meriɛl acalan ber röt geer. Wun ë juëër kuɔ wɔ muriɛɛr, amut töŋ wek ku bol ë kɔŋ wa. Ai röm ca lik rundɛn ke lun ë thɔn ë kuai. Raan dië nyɔŋ ë lɛi acïr puɔ̈u, wun ë juëër cïn thɔn de bäk nɔm. DJ play. Kë man ɛn ë cɔɔl, Adäŋ mony nyan ke cï jɔ bɛ̈n guöl bï jam, bï jam, ku ca kɔn lor ëdï. Anhiaar bï kɔn lor dhil paandɛn, ku bï jam ëbɛ̈n. Gäräŋ abï, Gäräŋ Corona, yïn ka naŋ. Ë kam. Rin cï wok ëbɛ̈n en, rin cɔl Gäräŋ Corona. So, rin cɔl miɛt arëët cï bɛ̈n cï wok kɔc ë Kë bï wok ënë, ee kë cɔl miɛt piɔ̈u. Ëköölë, ë bï raan piny. So, ëköölë ëmën ba bɛ akööl raan ë nhiaar. So, kë yen ye kë bï wɔ la thïn, wɔ bï rɔt lɔ quarantine pan abï. So, dït bɛ, cɔ wɔ luui röt quarantine. Piɔ̈ndu thii ama, ku piɔ̈ndu thii. Piɔ̈ndu thii awa, ku piɔ̈ndu thii. Piɔ̈ndu thii ama, ku piɔ̈ndu thii. Piɔ̈ndu thii, cakë thöŋ ke nïn. Ama piɔ̈nda cï Nhialic. Ku piɔ̈u la ke cuaar röör. Na lɔ piɔ̈u ca lɔ, ku piɔ̈u ke deŋ. Na ye kɔc nhiaar, ku ye kɔc kɔc, ku yen ë gam kɔc ke dut ë ciëën. Yïn woi Nhialic nyan, abï kööl ë nhiam ë kööl yen ke ya thiɛɛi. DJ. Kaman. Kaman, go cï bɛ̈n, ku we friends. We kɔc pan, we kɔc bɛ̈n. Kë tueŋ alɛɛc ke looi. Rin cän cɔl kɔc wɛny yɔ̈k, tɔŋ cï kɔn pac, wala juɔk. Kë tueŋ bɛ̈n gɔl, ë nïn ke rɛɛc nïn cï rɛt. Cïn nyic wek ke thïn, anɔŋ ka juëc cï looi. Ku kakë, le raan ë wek gɛɛr, le piɛth. Acï jal wek, wek nɔm ku piɔ̈ɔ̈th. Ee kënë, ë kɔc kuɔ, alë ka lueel, nɔŋ kɔc kuɔn cï jal, ë dhil piɔ̈u, ë tök. Rɛɛcden, na cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, nɔŋ ka cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, aa cï rɛɛc ëbɛ̈n. Kë ka cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, alë ba lɛ̈k week, malec. Ee kënë, ë one acknowledgement ba kan lɛ̈k week, wek kɔc ëbɛ̈n. Kɔc ku lɛc kek ya, aye mɛ̈ɛ̈r, ku yïk family members. Kɔc wok aa yɔ̈k wäär, bɛ̈n wek, especially baŋ ke lɔn, kɔc ke yɔ̈k wäär agök, aka ke both abɛ̈n. Ŋic kan kɔn wek kaman, especially wek diäär, wek lɛc kek ya, mïth aca wan. Ka kuɔn wek ya ca wan, ku yöŋö, ë bä bï kɔc yöŋ wɔ. So kënë alɛc, aba jal ca kac tɛ̈n. Yïn man kuc kë tueŋ, happy birthday. Ku kënë birthday ni celebrate kɔc wɔ. Acie nɔŋ na dɛ̈ kë cuku liɛth. Ke wɔ, kë ma rëër wɔ, kë cï kë dhil ku. Lakin, na yïk man wodhia, ku mïthku piɔ̈ɔ̈th, ke yïn Nhialic nyin, wok rëër apiɛth. Ana ku juɔk kac wok juak, ku run tɔ̈ tueŋ, ku ke der wodhie wok piɔl gup. Kënë ë lueel, happy birthday. So kïn man Bor, happy birthday në mïth, ku ë family, bï ŋɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic cɔk tɛ̈ ke cɔk piny. Bä mïth ku kɔc tïŋ nhial, ka buk mïth ku buk ke tïŋ. Aca na ye birthday, ya lɛ̈k family ya bär. So, ë kënë tök. So happy birthday. Acï ye ke lueel, alueel ayï raan, wäär ë kɔc pur, yïn nɔm luɔi kan tïŋ, pek dom nɔm, ku yep, ku lɔɔr thïn pur, ku jɔ bï ŋɛ̈t, jɔ bï cop. Anɔŋ dïn ye guɔ lɛ̈k lueel, alueel cä kuur ku thöŋ ë dom, bï nhial ë cin. Raan, alueel ye cin. Cie bɛ̈ɛ̈r ku cie yam kuc kë. Ma le yök ka bɛ̈ɛ̈r, acie wek kɛ̈ɛ̈r ke. Ee dït cï ca. Kë kaar bä lueel, cï man ë cïn, wär ma cï ke lueel. Anyiɛth, ee tiŋdɛn ë wok piɔ̈ɔ̈th jur. Acan, acï ben raan tiŋdɛn man. Ee tiŋ ë Kolnyaŋ, ke tiŋ ë Bor. Acan, kë piɛth looi. Në cïn wan math lueel, Anyiɛth ke lada, aba laar ëtï. Ë yïth, acan, ba gɔl ɛn, ba bɛ̈n ënë, ku tiŋ liu, ee kën bɛ̈n, ku tiŋ ë mama, ë tök. Ɛn man ë guɔ acɔl wun ë kuc, aca bɛ̈i, aca bɛ̈i wek wäär thïn. Ee kënë lɛ̈k apiɛth, ana nɔŋ kɔ̈k ba ke dïïr kut week, ke ka cï röt lëu, të cïn en. So, ee kënë, an mit piɔ̈u, ku wɔ mit piɔ̈u ke wɔ baai, ayï cï a jal lueel, moc cïn en. Cïn dɛn cï wɔ wäär Australia, ku cï bɛ̈n ënë, ke ka lueel, acïn kë jɔ wɔ döŋ wɔ cin. Kɔc baai ënë, atɔ̈. Ku man thɛɛr ke, ke ku daai ke baai ënë, ku cï ku nïm mɛ̈r cïn dɛn. Cɔl pande Anyuɔl. Aluel nyan akën Bor, ku cie kuur. Ka ŋuɔt ke rɛɛc baai, piny acï bï piɔ̈u, du la ŋuɔt ŋuɔt. Na cie baai akë thiin, ku ye nyan akën Bor, ka cï bï da tɔŋ yic. Diɛc ke ɣɛɛc baai. So yïn Anyiɛth yïn cuk gam Kolnyaŋ ba pan cï la ɣääc. Bï ba la cɔl baai cï man cïn adöl piööri acɔl baai. Agoku ya tëëk ke wɔ nhiam arëët. Yen ke kë ca lɛ̈k yïn kënë. Ba ja thöny yïn ba luath ya. So lɔ ɣääc baai tëtï. Wek kɔc cï guëër, nɔŋ yic diäär ke wɛ̈t ë man jiäk, ku jɔl aa nyiɛth ke dukunyde, yen ë Lukac wun kuc kon, wek cakë muɔ̈ɔ̈th, ku wek cakë welcome. Në rin ke wun kuɔ ku jɔŋdït lɛ̈dït. Wek cakë welcome Nairobi, anyiɛth welcome to Nairobi and happy birthday. To live longer and to have a good health with your family. Welcome to Nairobi with your lovely husband. You are free to do whatever you like to do in Nairobi. Feel free, feel at home. We are here because of you, and we are here to celebrate your day. Your day is here for, we are here for your day, and we are so glad to be here with you to celebrate the day that you step the womb of your mom. Ke ɛn ë Biöör, anɔŋ rin yen ke ɛn cɔl, ɛn ë cɔl Olembe. I'm sorry, ba bɛ̈n ke tan tääu ɛn, anɔŋ, ɛn ë cath a number of people, anɔŋ brothers, Biöör ke atɔ̈ tëdï, then Yagabi atɔ̈ tënë, Patrick Orengo atɔ̈ tënë, he's my elder brother. So, acïn kë ba lueel, ë ya miɛt piɔ̈u të cï kɔc ke nïïm määt ëkööl ë dhiëëth yïn. Ku miɛt piɔ̈u anyiɛth, aca bï lueel ëkööl birthday de, ku na cï birthday bɛ̈n ku cï ɛn yök cï man cïn ayök, ka lueel këdäŋ diɛ̈. Anyiɛth, kï ye wun kuc kon, yïn cï raan aca yök, tik aca yök. Anɔŋ dït ye lueel tik adït, anyiɛth ee tik adït. We wut Kolnyaŋ, damkë anyiɛth në cin ke thiëër ë tiŋdun, ku ka bï wek nyiɛc ciɛɛŋ. Anyiɛth acï wo rëër, ku rëër cï wo rëër wën anyiɛth, ciɛɛŋ maath në jiranda, wɔ cï rëër ë manh ke kɔcda, ë cɔl Nhial Majur Nhial Makɔl. And he's a good guy. Yen acï kɔɔr ë bï kuany wäär ke bɛ̈ny Australia, and I'm proud of him. Rëër cï wo rëër wën anyiɛth, ku jɔ Akɔl Agɔt ë kan kën, rin cɔl Akɔl Agɔt. She knows. Anyiɛth ë kïn atɔ̈ ënë. Wo ke rɛ̈ɛ̈r ke we brothers and sisters. That kind of mutual friendship, yen aŋot ke tɔ̈ cï man ku yen acɔl ka kääc ënë. Anyiɛth, Nhialic ke yïn, Nhialic ke paandu, ku Nhialic ke mïthku. Ë bï Nhialic yïn aa thiëëc, ku na cï kɔc bɛ̈n, cï man cï kɔc bɛ̈n, ai käŋ ke rou ke ye kɔc ke piɔ̈ɔ̈th nhiac në pïïr ë raan yic. Ee kööl wɛ̈ɛ̈c yïn piny nɔm, ku kööl dhiëëth yïn. Kööl dhiëëth yïn kï kë tɔ̈ wo tënë. We are celebrating your day. Ku kënë aye wo Nhialic dhuɔ̈k alɛc. Dɛ̈t ba lueel wek kɔckuɔ, an cï nɔm bï maar. We will, wo bï röt jɔt. Buk naŋ movement of silence because we lost our brother. Deng Ali Baba was my elder brother to me. Wo ke rɛ̈ɛ̈r tök, wo ke rɛ̈ɛ̈r gurum tök, wo bï röt jɔt, ku buk naŋ that movement of silence to honor him. Ku ja kɔc kɔ̈k kuɔn cuk ke këdäŋ. Thank you. We bï jal nyuc piny. So, we kɔckuɔ, acïn kë ba lueel, an cï jam arëët, ku anyiɛth, ku paande acuk ke dhuɔ̈k lɛc cï wo man nïm. Ku kakë kek aa ka yen ke pïïr ciɛɛŋ kööl ë dhiëëth yïn, ku kööl cïn piny nɔm wan. Kë buk lɛ̈k anyiɛth, anyiɛth paandu kan. Wën bï kɔc ë tɛ̈n ë rin ke wun ku wa ku jɔŋ bï la dït. Raan ë bɛ̈n man thiɔ̈k pan alökë. So, wɔ cï Nhialic paan nhial acuk leec arëët, ca piŋ ke ɣɛn sister, ɣɛn ë ca ɣɔn brother arëët nhial. Ɣɛn tɔ̈ Nakuru, ɣɛn ke bɛ̈ny bɔ̈ thïn Nakuru. So, guiiduön wek kɔc kuɔ ke piɛth arëët. Tëde kë cï rɔt looi kë cït kënë, but ee kë piɛth arëët, aca ŋic nɔm wek, so shukran. Ku ɣɛn acï bï jam arëët, sister yen ka lëu ba lɛ̈k yen happy birthday. Ku töŋ ba jäl dhiɛɛt akɔɔr ba luɔi monydu ya den kë cï monydu luɔi. So yen ke lëu ba thɔ̈n yïn kïn ye nyan kënë dɔ. Next time, birthday ye wun mïthku, abuk dhiɛl cï luɔi ku celebrate. So kënë yen ke lëu ba. panda pian. Kenya unda in the Palma. gɔ̈i kënë. Aca cɔl Nyalual Kiɛn Anɔ̈k, an nyan Juɛɛr. Ku an cï wun Mathiäŋdït. Na bɛ bɛ̈n Mathiäŋdït ɛn, an cï dïït ë paan ë thɔn man yen cie nyan tïŋ. So, kë ba lueel yïn anyï thok, aba lueel happy birthday to you. Yen ke kë tueŋ ba gɔl wei. Na bï ke wek kɔc ëbɛ̈n, wek ca kek leec, mïth akë cï wedhia, në gɛm piɛth cï wek röt gam, acie easy jam ba baŋ cït kënë. Ba bï bɛ̈n nɔm, ku ye wɛ̈t ku wek ye jɔl nhiëër. So, Nhialic kën wek, wek kɔc cï guiir tënë ëbɛ̈n. Na bï ke yï de wun kuc kɔn. Ka yï thɔn ca lök paan cï wäär. Ku kɔn ë kën këlä, akuɔ̈r ya. Ai kamaan ë kakë, ai dhiëëu, ai thuɔɔu. Aman en ke tëde ku wacï piɔ̈ɔ̈th ayum. Acïn kë cï tɔ̈u wek baai bï lueel. Yïn anyiɛth run ku acuk ke cuɔp. Yïn bï naŋ run cï gäk. Ku këdu bɛ̈n aku cï kërë mïth ku bɛ̈n abï a lɔ liɛp piɔ̈u ku abï kɔc a maar dhïm cï man cïn kɔc maar. Na ye luɛl anyan aŋic Bor ku cɔk kuur, ke ka dhiɛɛc kë ɣɛɛc baai. Aya luɛl acïn Nairobi ku acïn an, ke tɔ̈ thïn aka kɔc ke ke diɛt bï cï kuan ke nu cït kën akan kɔc tïŋ ku acï wun kuc kɔn acï looi ëkööl ë ka ca tïŋ. Ee kënë yɔ̈ɔ̈k ya, ke ye ŋuan acï nyan ku cï baai nyiëëc ciɛk acï kɔc tïŋ piɔ̈ɔ̈th, ke këriëëc ëbɛ̈n aye looi bï piath. So Nhialic kën yïn nyan aɣɛc Bor, Nhialic kën wek ëbɛ̈n wek paan cï bɛ̈n. Ɛn acï baai, ɛn cï wɛ̈ɛ̈r aca bï thöl atök. Tiɛm mɔc ye, yen kïn ë nyan diäär tuɔɔm. Ku ka cï raan ë tök diäär kuɔth thaar ku be bɛ ɣɔn abï thöl. So man anyaŋ thɔn dot, aba yen këdë, ku bï këthiin dɛ bï cuat, because ke ye lueel kɔc thou ke yen ke ya thiɛɛi, ku Nhialic kën wek. Nhialic bï, anyiɛth aku birthday, nyan, na je wël athur ba la nyan. Shukran kë piɛth ca looi. Nhialic aku tɔ̈ ke yïn. Aku yïn yada. Ca ber yïn, yïn. An citizen. Ka mɛnh baai jam. Yïn ajiɛth. Ee, yɛn ajiɛth kuany buka. Wa yïr ba kuc, wa yïr jɔr. Lakin acie yïn. Acie yïn raan tɔ̈ piny. Ku acie nyic jiëërän, ku raan cïn baai ke ye cie nyic raan cïn ë jɔɔk. Të cie yïn a jɔɔk mony bï piny, ku monydu aca riöök kë. So jɔɔk monydu ku du nyuuth kɔc raan cïn ë jɔɔk. So jɔɔk ye secret kɛn kuɔn. Nhialic abï tɔ̈ ke yïn, ku paandu ŋa? ba thur yï. Gam nïïm ë paande ku paande tïŋ de tïŋ. Këriëëc ëbɛ̈n ë kar ma cï ciɛɛr nɔm la piny. Mathiaŋ de Nabi ye, o, de ba thur yï. Wa ye ke nyic paan Amathiaŋ. Man ë ke piööc ke köölë ë käk nyande. Wek cä bɛ muɔ̈th, wek cä bɛ muɔ̈th kɔc kɔ̈k. Picture, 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 right? Rëët piɛth cï wɔ. DJ, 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 DJ. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, boss. Yo, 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 yo. Ëkööl adiɛt, ëkööl, ëkööl, ëkööl miɛt piɔ̈u. Yo, check it, check it, check it. Hey. What? Hey, when I walk on the jungle, that is funny like a Rambo. Somebody call me your uncle. Look at my face in the jungle. When I walk on the jungle, jungle. Now, one in the bush, one in the land of the kush. Dance with some of the J's. But it's recording no play. When I'm a play, I see nothing yet to pay. Mommy pray, she give me tomorrow. Just every day when I feel the sorrow. When you want to know you everything cool. See what I'm blood in my shoe. The power belong to the youth. We here for the truth. We ready to fight our friends up. You told me you care, but you told me my own is I ain't gonna stop being a careful. I wanna bleed. Break all the chains on my feet. Give me the freedom enough for the bleed. I got my chain in the grave. Holding the life. Open the gate. See, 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 see. Hey, what you say? Pow, pow. Got me running like a savage. Take your bitch, I'm gonna crash out. Young nigga, I'm in the back. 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 You wanna hold me in the back. Got me running like a savage. Take your bitch, I'm gonna crash out. Young nigga, I'm in the back. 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 Yes, you pray for me. Work it out, bust it out for me. Get the cry for me. Yo, DJ, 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 DJ. Anyaŋ Nhialic abï thiëëc, abï juak run. Anyaŋ Nhialic abï thiëëc, abï juak run, yeah. Happy birthday. I say celebrate it. Anything you want, you go get it, get it. Baby, let's celebrate it. Anything you want. Today is your day. Malaika ya dur panya me cï thiëëc yen dhil. Yo, happy birthday. Thank you so much. Yeah. Na cuk bɛ ku piɔ̈ɔ̈th miɛt, then we should all stand up and dance, please. Ale bu diɛt, eh? No, raan kac dany. No, raan kac dany. Yo. Yo, give it up. Nyan cï man wek, yen aya kɔɔr lɔ̈ɔ̈ric. Nyan cï man wek, yen aya kɔɔr lɔ̈ɔ̈ric. Yo. Yo. No, selector. No. We go. Tight and this, lucky also. Come on, man. Yeah, you people, you got me, where are you? Where are you? For a very long time. Baby, where are you? You waiting for you, baby, where are you? Where are you? For you for a very long time. Everything I love you, yeah, baby, I'm on it. Yo, I'm on it, yo. Too long, too long. Super information, tell me some. Nobody, nobody come meet up you. Got your body. Tight and this, yeah, we sing, sir. Go. Na, na, na. I've been waiting for you for a very long time. Baby, where are you? Been waiting for you, baby, where are you? Pull up, selector. Pull up, pull up, pull up, pull up. Pull up, pull up, pull up. Ber ku na no time down. Nyan cï man wek, yen aya kɔɔr lɔ̈ɔ̈ric. Këdiɛ̈ ka nyic päär. Këdiɛ̈ ka nyic yeth yeth. Anɔŋ Marial, anɔŋ Magai. Thank you. I speak English. You don't know English? I'm asking, did you serve my guy? What is there? At least you should have given him even soda. You know they come? Come now, we dance. I know they, I know they. What is Yo, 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 yo. Come on, you got you there. Alɛ cïn aŋur, alɛ cïn aŋur anything. Ɛrɛ piɔ̈ndu Bɛ̈nydït abï ka ku ya bï tïŋ. Celebrate your day. Anyiŋ ë Majur Nhial, happy birthday. Anyiŋ ë Majur Nhial, it's your birthday. Anyiŋ ë Nhialic abï tïŋ. Abï tïŋ. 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 Yeah, happy birthday. Yes, it's your birthday. Yes, celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. Happy birthday. Yes, it's your birthday. Yes, celebrate your birthday. Yes, it's your birthday. It's Doctor Baby on the beat. Praise music, baby.